Ilma, ok Bevo Bevo perché c'è da sudare C'è da sudare Dai sono solo 3 minuti e mezzo Sono già trappi Dai un minuto lo tira via l'altro Bene Come siamo bianche grazie a Geography channel No Naruto figa Aspetta un momento No No agli occhiali Devo tirare via la pubblicità Ma è in HD sta merda Sì Quanto è? 7 e 20 No C'è scala non ha fatto nulla No agli occhiali Non va bene Hai ragione No dai sono seria No dai Porta dio Ah che l'ho visto Il capello smongolo No vabbè fra sono solo 20 secondi Non va bene Che capelli nel bag Aspetta lo sentirà un cazzo Esatto Esatto Con ciali Lin Chan Oh mio Dio Ma tutte queste troie cos'è Ma quella è reso Della cosa che è E' sexy Abbiamo anche sto Aspetta Non va bene Didi ti odio E adesso no Eh anche Dion Però devi stare un po' calmino No Me lo torni indietro Sì Aspetta aspetta Più bello così Allora stai caldo Scusa Non volevo Eh è stato Eh vabbè È stato Oh mio Dio Dio Siste barri Eee Bello Dio Che bello Non posso fare la stoica Se è il porco Che diventerà se caramelle Che si Eee Eee Non ci chiede nessuno Quale pizzo Minchia Yonze La camicia di insani Io non l'ho L'hai visto Cazzo Yonze No Cosa ho visto Tu l'hai visto L'hai visto Yonze Non l'ho visto L'hai visto Yonze Stavo guardando In cianza L'hai visto Yonze Devi vederlo Che cazzo fai Sarà un casino Cioè c'è scritto 19 Sarà un casino Quando io devo mettere Sotto il video Perché noi lo stoppiamo E lo rimangiamo indietro Guarda Yonze L'hai visto Yonze Cazzo guindi Che non saprei neanche guidare Dai smettila Così Io come la banana Io come la banana Io come la banana Ma queste gioie Ma non posso fare io il loro lavoro Io come loro Ti pago Ti pago Presto quella lì Scusa Vado a pregare Vado in preghiera Vado in preghiera Un occhio un po' strano In questo momento Qui Ma quelli non sono I suoi veri No lo so che ho una lente Però guarda questa lente No si si Ti ho visto Yon ti ho visto Non pensare Anche io voglio prendere No La madonna Vorrei essere con la bottiglia Di io Io anche ci sono I gioie Cosa è gioie In cial ti vedo E io sono quella lì Chiaramente Mi chiamano Ma il maglioncino La maglioncina La maglioncina Le one shot Ma cos'è sta roba Goodbye Che cazzo succede In questa roba Goodbye for sensibility Sensibility Cosa vuoi dire? Cosa dovrei capire Da questa cosa? Con scalazinico Cazzo vai con scalazinico Cosa volete dirmi? Perché il bancho Si serve così tanto? Cioè non fa Cosa voleva dire? Goodbye for sensibility Cioè che non fanno più canzoni Cioè che schifo Cioè vogliamo fare tutte le belle Yeah That's my jam No Edm Potrei smettere di seguirli Eh tipo Sono rimasta un po' male Tipo se sono tutte come feel so good Mi cagano un po' le Cioè è bella Feel so good No io voglio Voglio le canzoni tristi Anch'io Voglio il bancho Esatto Ma probabilmente Ha trovato la figa Non è più triste Comunque Eh può darsi Comunque c'è stronzo dietro Che sta Tamburellando Ah si è vero Io come il tamburo Si si Che non è un tamburo Ma io sono un po' preoccupato Perché se non vengono più canzoni tristi Cioè che cazzo seguo a fare baby Si vanno tutte Eh carnival Mamma mia Fisso good Fisso good Allora dai Ma è la presa per il colore I canzzi I canzzi Mi sento Ma io non l'ho capito Questo video Anch'io So che mi c'è anche quella camicia lì E se è soppurro No in cianza è vero Ah finisce così Ti scaldo io Vengo io a scaldarti Ma è finito Sono calorosa Ma è finito Così Io non l'ho capito Ah proprio Ha capito sto cazzicchio Io non l'ho capito No nulla Non è caso E dobbiamo rivederlo Beh bello Bello Non c'è anche una camicia rossa Bello Che fa così Dov'è io Dov'è io Minuto Possiamo anche chiudere il video Esatto Ciao Ciao Bello